Motivos por los que es importante respetar el sueño de vuestro perro. No tengo ni idea, así que solamente se me ocurre una cosa. ¿Jugamos? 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 Que si jugamos, despierta, despierta, quiero jugar. Que no me muerdas, quiero jugar. Vámonos a jugar. Despierta, despierta. Que no me muerdas. Jugamos. Que si jugamos, que si jugamos. Yo no tengo sueño. Yo no tengo sueño. Jugamos, pero a esto no. La pelota. Toma, juega tú. Despierta. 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 Vamos. Vamos a jugar. Vamos.